បាទជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនមកយើងទាំងអស់គ្នាបាទវិលមកជួបគ្នាសាច់ថ្មីជាមួយនឹងខ្ញុំបាទសំណាងបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទធ្វើដំណើរបាទនៅតាមដងផ្លូវបាទផ្លូវជាតិលេខ5របស់យើងបាទដល់ចំពោះពីរង្វង់មូលព្រៀបសរយើងបាទអញ្ចឹងយើងទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទហើយពេលវេលាដែលខ្ញុំបានផ្ដិតចូលរូបភាពចែកជូនពុកម៉ែបងប្អូនទស្សនានេះគឺនៅពេលល្ងាចបងប្អូនណាគឺប្រហែលជាម៉ោង4:50 50នាទីណាបងប្អូនបាទចឹងពេលវេលានេះគឺខ្ញុំកំពុងតែធ្វើដំណើរថាទៅយកកូនកមុំចេញពីសាលាផងដែរហើយក៏ឆ្លៀតក្នុងឱកាសហ្នឹងក៏ផ្ដិតជារូបភាពចែកជូនពុកម៉ែបងប្អូនយើងមកទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទជាមួយនឹងទិដ្ឋភាពដងផ្លូវបាទនៅពេលល្ងាចបាទនៅក្នុងក្រុងបាត់ដំបងរបស់យើងថាស្រស់ស្អាតបែបណាបាទចឹងយើងរីករាយនឹងទស្សនាទាំងអស់គ្នាណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយជាពិសេសគឺសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលថ្មីថ្មីដែលមិនទាន់បានចុច Subscribe បាទកុំភ្លេចចូលរួមចុច Subscribe នេះមួយមួយដើម្បីជាការលើកទឹកចិត្តដល់ខ្ញុំបាទជាអ្នកផលិតនៅមាតិកាវីដេអូនេះផងដែរបាទហើយជាពិសេសគឺក៏សូមអរគុណសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលតែងតែគ្រប់គ្រងកន្លងកន្លងមកផងដែរបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងរីករាយ Enjoy ជាមួយនឹងវីដេអូទាំងអស់គ្នាបាទតោះ Let's go នេះគឺយើងកំពុងតែឈប់ភ្លើងស្តុបមកភ្លើងស្តុបគឺនៅភ្លើងស្តុបផ្សារថ្មីរបស់យើងបងប្អូនណាហើយដោយសារតែផ្លូវនេះគឺកំពុងតែកាយដាក់លូប្រព័ន្ធលូទឹកស្អាតអញ្ចឹងណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងហើយគឺមានការកកស្ទះបន្តិចបងប្អូនបាទហើយមករយៈនេះក៏ឃើញថាបាត់ដំបងយើងក៏ដីក៏វារាំងតាហុយរាំងអីដែរបងប្អូនបាទបើសិនជាបានភ្លៀងកក់ខែបានមកមេធំមកបាទបានជួយសម្អាតដីទីក្រុងរបស់យើងបងប្អូនមកឲ្យស្រស់ស្អាតផងដែរបាទនេះរឿងភ្លើងស្ទប់នេះរឿងយូរតិចដែរបងប្អូនណាបាទឯអត់មានអីវិញឆ្ងាយទេបងប្អូនបាទហ្នឹងហើយឥឡូវយើងភ្លើងខៀវហើយយើងទៅហើយចេញដំណើរទៅទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណាបាទហើយទេសភាពបាទនៅពេលល្ងាចដែលខ្ញុំថតបច្ច្រាសជាមួយនឹងពន្លឺថ្ងៃនេះគឺមើលទៅរឿងសត្វំសត្វំក្រហមក្រហមពណ៌អញ្ចឹងទៀតមើលទៅវារឹងតាបែបលក្ខណៈដូចពណ៌ពីងពីងមែនទេបងប្អូនមកស្អាតម្ដងណាបងប្អូនអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹងមានថាបើសិនជាបានភ្លៀងកក់ខែបានមេធំមកបាទបាក់មួយមេពីរមេមកដល់ក្រុងបាត់ដំបងយើងដល់ស្រស់ស្អាតដែរបងប្អូនណាបានជួយលាងដីលាងអីបានស្អាតនៅក្នុងទីក្រុងរបស់យើងបងប្អូនបាទហើយក៏ឃើញថារដ្ឋបាលខេត្តនិងរដ្ឋបាលក្រុងគាត់ខិតខំប្រឹងប្រែងណាបងប្អូនបាទជាមួយនឹងការរៀបចំនៅសម្ដាប់ធ្នាប់ជាពិសេសគឺគិតថារចនាសម្ព័ន្ធទាក់ទងជាមួយនឹងរឿងផ្លូវនេះគឺត្រូវនាំមកយើងគាត់កំពុងតែមកមានញឹកមកសស្វាត់សស្វាយណាបងប្អូនណាបាទដើម្បីឲ្យទីក្រុងរបស់យើងក្លាយជាទីក្រុងមួយដ៏ស្រស់ស្អាតបងប្អូនណាបាទហើយក៏សង្ឃឹមថាពុកម៉ែបងប្អូនយើងអ្នកដែលទៅលេងសួនឬក៏នៅកន្លែងណាអីបងប្អូនពេលដែលយើងហូបអីហើយរបស់របរអី
bẩm biến sầm ram ấy dương ai bị chọc vô tập tia dương vinh đó bẩm bốn á và nằm bay cà pê và nằm bay ở tì còng chỉ ở rất là sạch sẽ cũng hơi miên sầm ram mà đôi bị bật mà nhất cứ khơi nhà miền càng ở rất là bạc hết rất là bạc còng màn rịp chọn vị thì hai biên càng sạch là miền vị này viện ấy chẳng hạn mà để sang nhóm mặt sau chụp ba chẳng hạn đại sa cơn khăn ông nước được miền sla bay và đại chuột sla đại miền cầm ru lo hay nâng pin này lo chứ cái này mà đi là vậy đại nhom tụ ban phổ miền tụ tụ thế một phần mà đại sa nhom có ở ban châu rum nam bộ đại sa nhom ở chụp ban ở phổ miền ở chụp ban này mà sẽ nhom chụp ban ấy cứ nhom ban tụ châu rum tụ thọt nâng cam một phía nâng phía đại kỳ hai nâng đại một phần này mà chỉ sai một tên tập một nhom đăng nhom tờ hai cái đá nâng một phần mà nàng em bố mà lâu đi cứ nhóm mà đòi stop xuống như bạn đấy mà bố mà chẳng cũng mà bố bố dương nhận nơi mà tập bóng cứ quật school lại play và bị chân cứ bố quật khơi cho kênh play school và đó mà đông đông đi chết chết đi chết nô chứ cái nào mà này lần nữa sạp lưng stop và cái gì chụp lưng stop và về chụp lưng stop ta khơi y mùi nâng cất cái bông ta kêu nó cất ní á mà cái quật nâng trọ chú con đó chỉ phải khơi nhà sau từ mặt cướp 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 mà bà sơn thì khơi chú tiết đang ở mạch phong khơi nhà kẻ nó đó có lịp từ mặt quạt quạt tam phơi nó mà chia sẻ với một phụ nữ và để xa mà vậy đi để sùng lên nhau mà đang làm mạch tem phụ mà dễ du du tao có siêu co rồi là ni mạch tem thì chư co đó co một phụ mà khi lao dương to đậm na tao một tí đây một phụ nữ mà đang nghe bông mai bông mà cầm đạp bông mai bông buồn nhưng có số số bài để mang nia mà hiện nia bông buồn này mà thầy dừng có chật đặt khai pi này tiếp bông buồn mà thầy lâu đi cứ dừng tiêm mà là khai bài cứ đằng nào block này và sập khai khum nào bông buồn á đại điệp chom sang cạn này và chạm chui pháp phong cầm luôn khai bài nữa bông buồn á mà làm bài chung bài đằng điệp chom ấy và để cho thọt tập đặt cho rụp hiệp chạy chun bông mai bông buồn như tu sơn không gian đằng ngọc nia đó cái chỗ xe cứ sụp bay sụp bay chỉ mới nâng bay đi còn bay đi bao nhiêu một phố nữa mà rồi dừng khơi nhai sập bay cứ nó có thể thay cái rip chom sang cạn cứ mình thom ra thế một phố hay cầm thẻ cam chi dương nâng rip chom tất cả là thom chăng chăng đang một phố nữa mà tụ tiền khát tụ tiền bật tê và nâng ngày một phố mà hay này cứ nhóm chi một đò cái buffet một phố mà chất buffet bắt đầu bong chứ mà buffet bong kia bong ơ bong bong nát bà mình đang cà bà miền lôi cho buffet ấy kia tiết bong bong ơi bà nhóm khan cho lần phía em bong mùi khai bà mà riêng đi để xa nhóm rô lôi ở sau bà này là mùi có bà bì ca nghe tiết bong bong nát bà nhóm bà sắp bà bì ca nghe hơi ở quay đè rọt ngay cứ bộ quân cất thuốc ca nằm này anh thế bà nhóm rọt ngay nó mơ côn mơ ấy riêng chóng luôn côn tao riêng tới ấy thế nhị rùm cứ đôi sợi mịp tia chẳng nghe một con mà bọc cả ao ấy hồ hài chẳng nghe mà nó về chẳng nghe bàn nhung mà sau miên pel bàn tân na tân này thì một con mà hiện ní để sang rồi vừa tân năng côn hiệp trăm côn côn tờ riêng tờ sơn la tờ yo phong mà nó về chẳng tờ gọt sau miên pel lia chờ thì một con mà đang nghe là ní cứ chỉ suôn thay mày bao nhiêu cứ suôn niệm bàn tức rồi cứ suôn vì miên ai cái riêng sầm đặt cả là hao một con nát mà khơi thả xuống thì cứ xóa xa ra một phố nát mà hay là mùi có những tiềm bán lâu thầm mây tiết một phố nát mà nó không còn bắt đầu bóng chứ mà hay là về đây những bán xuống lo cả lành quy lên ấy cho bỏ đi sọt một phần là ngay khâm thả phục mai bóng phố nhưng nhận được tên lên xuống dưỡng ấy bà xong chui à nà mây được ngọt nha một phố nát mà bây tí còn mà chứ xóa xa được ngọt nha bà hay một đo cả lại này cứ mẹ rõm là xóa xa một phố mà để chạy xuống tầm một đoàn mà mà dễ luôn cứ tật chết tại đó nữa một con mà lão này cứ nhầm xôm cắt video đi trôi mà cái này mà đó mà để nghe một con là lão này cứ nhầm một đòn trôi chỉ trôi trong flow à flow lịch pi cái lá thế một con á bạn một đợt chụp phim mà chụp phim mà chụp sầm lăng à kia chắc chắc một con á bạn không còn bắt bóng chứ mà này cứ khởi ta lão này cứ cái bông là riệp chom thưa bà đào bà đai hay bông phôi mà chẳng hay cứ nơi trong ngã kia cha cha hay cái lan cầm san pe dục pe ấy cứ hàng pe để tây này cứ bị chấn cứ cái bông ta chua chua lại cái chẳng hay là bông phôi mà đào về chẳng hay nhau mà toàn bàn thọ tê bông phôi mà
chạm về đập lâu mưa ta riêng hai ấy chạm ngầm nước bắt đầu chụp phim chạy chung phục mai bóng bồn dương tục sơn cầm sàn chẳng hạn bạn bây giờ lâu lịch pi cái này cứ dương viên sầm năng à kia đôi chỉ rung con ở sầm mai bằng ấy chẳng hạn bồn bà này à kia chả để thùng phục vụ nắng cứ rung con pi môn đó bồn bà để sàn nhầm mặt bàn cùng bỏ camera bàn như chòm thế bồn bà để sàn nhầm đặt camera chụp chụp mười lăng tô bồn bà này cơn đã kia cơn đã lâu bao nhiêu mà mưa tôi sờ sàn mới tê nó một phần mà hay cứ ắt vượt cha tê một phần mà tại vì bay khai thiết cứ thì còn mặt vòng nhưng xa đây một phần mà đi cơ nhất đầy lại này cứ cùng à cài lu cài ấy tạ điệp chom những cái một phần mà lâu dừng một đòi còn lạp sò sờ lá chân này hồ hái một phần mà như luôn cứ mà chua đấy cứ sàn mới tê hay nhôm sờ lá nhà kia sau này muốn muốn nó bằng vốn mà pua hay chỉ muốn được bạch cái bộ không ai nhưng cứ xa ra bằng vốn á thì luôn cứ còn nát tâm đó bằng vốn mà nhưng khơi nhá cứ mà này hà sờ lanh bạn chất bạn sầm rõ tâm đó bằng vốn mà chẳng mà nhom đọ đọ chất mình rú chứ bị khát bạch bỏ nhớ nhá bà chẳng hay cứ ní hay cứ chỉ khát mùi để dừng cái bụng tại thuốc cả bị vuốt khát chưa ngoài miền cà thì chấm ra bằng vốn á bà ไอ้สิ่งที่น่าบุญพยายามชนะติดขัดบัตรบองคือจะขัดมวยได้อายติดตีนผิวติดชอบบ่าหมดราดมาปนบ่าตุบใบจีกำลังไปนี่คือขัดเยี่ยงกระปงแต่ตัวการชูเปล่ากิตาราชนาสุพรรณอย่างน่ากระด้อยประธานเกินถามบินผิวชีดผิวอันตรายชีดคือปกติหมดราดไม่เต้นนะมาปนบ่าหมดคำสานเนื้อขัดบัตรบองจึงชราดไม่เต้นโดยทั้งง่ายมาเมียบูชีไอ้คือปกติปกติคือปกติสบายดีดีอินจอยยังไงขาดบัตรบอลยืงจราจรเป็นเต็นแต่เฉพาะโดยประมาณไงมันในโรงพยาบาลเชนบิทูมในขนมวัดวัดกันดาลในหนังวัดปูเปียลคือคืนทำเป็นจุนจิตบ่อเตะกับแต่โชว์รวมไอ้สบายจึงมวยหนึ่งปีชนบ่อยยืงการมาเชียร์บ่อยยืงนี่ก็ไหนมาเจ้าหนี้ไปจีเรื่องมวยได้บางคนมาดับใบบางทางหน่อยพิวจิตพิวอันตรายจิตกดบานหมดเลยขาดยืงจังเท้าก็คืนยังก็สบายจัดก็อินจอยก็โชว์รูมตีดีจมูกหนึ่งชื่อของคนมาในยมจีชวลมาจุ่มแบบซานัดบางยื่นของคนนะมาจังในซาแต่ยมทอดนี่คือทอดเป็นลิงกิจบางคนมาจังไปจุดมองแผ่มตาให้มาเราไปจังให้คือผลลือไงไปเรียงเชี่ยวโมคลังในเต้นบางคนมาเราไปจังก็เอาโซ่ทอดเอาโซ่บานคืนผลลือได้สะอาดประมาณเดียวบางคนนะมาจีใส่มานั่งไงบางคนมาเนี่ยยังคืนเจษณาเนี่ยบางคนมาคืนทางแต่ยังใส่ยมมาซาอาชีพก็กดโลดูดาวรังซาซานับหรือกับซาทงบางยังนี้กดรีบจอมตบแต่งชิบใส่คือพลายเชื่อมเคยกดรีบจอมหลังซาเคยนี่คือมันในขวดจอมคุยคนนะบางคนมาซาโยมอ่อนจมน้องบางยมไปคลาโต้แต่ซาโยมเบียจะแต่เราอเอียนไปได้ถอดจังถอดปุกไม้บางปูนยังโดนคำสายคือจะแต่คลายอเอียนปุกไม้บางปูนยังเท่าเราไปจังถ้าอัดเสาเฮียนถอดมาไอชิบสักคืนบางปูนยังกดมือยมเทียดอันนั้นยมรู้แต่ไม่เจอบางปูนมาดูจะเรียงอเอียนยังไงมาจังเราไปจังไงนี่วิจิตรลบไปยมได้ปุกไม้บางปูนมาเชื่อสายเทนจังไงแต่ปัดยมจะจังเพื่อวิโตนาบุยเบียนพิบติทีนไอชิบสักคือจังหมักการพิบศาสนาแล้วจิมูปุ่มมาบางปูนเยอะกับบ้านชราเอิญมาแต่เป็นยมจังทัวจังได้ปุ่มมาปูนมาให้นามุยก่อเดินซาแต่ยมสมัติพิบสมัติพิบบางยมคือมีรุ่มคือเราสเตอร์ครบยางแต่บ้านน้องปูนมาเดินซาตามระยะนึกคือยมอาปีสกรรมพิบจิตราตัวทัวยมเวียมาได้ครับมาระยะนึกคือปีชนามนึกคือยมหมัดยมไม่อารมณ์ตะกุนอันจับนำเที่ยนเอาซอยกับยาหมอจิบเสกิการเพื่อวิตูเพื่อสวยๆจังไงนะผมมาปูนมาจังไงคือยมอัดจุลคนอ่านได้ไปคลาของปูนมายมใจตรองปีบุญปูนหมอคือยมคือมันได้ฮะยมโจชัดหาเรื่องเพื่อวิตูเพื่อไอ้กัดต่อไอ้แบบรีแลกเพื่อไอ้จังไงนะผมมาปูนมาแบบหลงรักแบบไอ้แบบไอ้จังไงนะต่อไปยมคันเพื่อแต่ปีใบชนะงั้นยมเมียตั้งใจร่วมคือตั้งปีโควิดหนึ่งหมอคือยมเมียเราไม่ท่าปวดได้จับดำซอยนั่งจมน้ำจังหวะหนึ่งยิ่งรู้คือซอยครบช่างแต่มาลองนะผมมาปูนมาไปสมัยแต่การอธิบายการที่ได้บอกช่วงไหนคือนั่งมีกรมรัดคลังมันเต้นผมมาปูนมาตอนนั้นยมเจอแต่จมรุ่งตึกจัดกลุ่นอันท่าอันนี้จีจมน้ำในการจับดามปีมดองตัวปีม
Vì một chúng nói tôi một chúng nói chạy chứ cái nào bà là mà dừng riêng riêng thuê riêng ăn hoạt chạy sai mà của bà ta cả này nhóm ở ăn hoạt tên nhóm nhóm chơi chuyện thật luôn nhóm chập lệch lưu nó một màn vốn mà là chúng sẽ cứ càng chế đây bao nhóm mới về khách nhóm đánh à vừa xong lên bao nhóm cứ xong lên bóng phương co nhóm cứ xong lên thuôn nằm rong vốn mà rồi về khách càng chế đây bao nhóm ấy cứ bị bệnh bao nhóm chỉ tới ở sâu vì rùa thì mà vừa mà chia sai những tên mà ta vẫn nhóm đăng là à bịa tại ngon hơn bịa về đại dương chỉ tại căn đẹp xinh đó cứ ọt lò tê và tay về bây khá là ca kết mà dương việc kết thật chân trong chỉ ở lò của mà buồn ta đọc về ca chỉ bằng nhóm trên một cao hình tốc việc bài tôi lại cái nặng đôi chỉ không mình bia luôn chứ cái nào của mà buồn mà cho nên vị trí rừng vui đài và mà chân mà buồn là nó cứ dương chỉ một đòn cặp xà bằng chú ấy mà buồn hả bà này cứ nhóm nào càng chơi xà bằng chú chơi mà buồn mình biết ấy sáng ngày thôi cũng mang phone mà dễ hôm cứ nhóm cũng qua chung quanh cái đồng nằm bay bàn video cho chung cũng mang phone bây giờ tôi sẽ làm xa này chắc là bà vì một ngày tầm một ngày bà của cả nhà tại nhóm khán trên tầm một ngày vì ngày mẹ rom mua được tao hạ bay đôi chỉ nực rất lực cũng mang phone như thế này chắc là bà đây tụi nhóm một triệu trong cũng mang phone ơi bà mà hiện thì cứ chỉ để bọn nhóm cứ ở miền trung nô mà thế mà phồn mà khai nhóm ăn tập pi là thế nhóm đi tạm trọn nó cũng mà phồn mà nhóm mặt gì họ thế mà tại chắc là to su chịu đại sa tại cái càng gì để ca giật lanh trong buổi đừng ca một lần nữa video tự nói này đầm bay chạy chun cái chiều sẽ cứ thua video đi cứ đầm bay rồi cũng mà bóng phồn dương chiều sẽ cứ phồn phồn chung quay chúng con cày các bạn khơi video tự nói nâng mà sáng khâm thả video bằng nhóm này cứ đừng ai để xa mà nó không vô ngay chẳng hạn là bà tục màn dù bà đầm bây dừng đăng là phải em sẽ làm được từ mục tiết vì mà bình cao phải phù lọt là cái nông khát bắt bóng như ngay chẳng hạn là bà hãy nhóm sáng khâm chữ trị thật khát bắt bóng như phải em sẽ làm được đọc sẽ làm tiết để cho mong muốn mà thả nông khát bắt bóng như nông viên cao phải phù trả mong muốn mà tiền lâu tiền cầm lai cầm san ấy hô hai trả ấy chẳng hạn là phù mà phồn mà thế giờ bây giờ khát bắt bóng dương miên cả lái nằm san tràn của ta nhom ở sau bàn tàu cục trung trôi đây một vàng vốn á bà đấy để ra nhom tổ lọc bị khang sả lá một vĩnh một vốn á bà nhom chỉ bị khang lạnh mà cát vĩnh một vốn á bà này cứ được phao chìt lên pram dưới một vốn á bà trên bị sả lá đu bí khang ô cha một vốn á bà nó bị những chi bắt đầu chân hai móng chỉ vào đó thì ngay trong máu cứ thọt máu cứ xả tới vào đó nó một cuốn cười ta sầm đó tí còn mà tao bong dương cứ xót xa đó một cuốn mà người ta vào sân địa bàn phiền mà mê pi mê mơ bàn chui lơ sầm đó này tí còn mà dương ở rất là xót xa tiệt một cuốn mà đây là mũi cứ chui liêng nào thu lý đây và đại các bông ta hơi cái cụ nó một cuốn mà người ta mình đang ngày thơ mai tiệt một cuốn ơi mình đang cả bàn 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 phiền bàn mà mê đi ấy khuyên được khuyên bất minh nhé cũng mang vô nó nhầm cọp mông mông cũng vui cho bị mê lăng mà bị khăng lạch bị tự khăng lạch trong bão mê nhầm nam này nó phliên tại trong cõi mà cứ ắt khuyên miên phliên ắt khuyên ấy nhầm thà này á mê như lăng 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 cua tập miên phliên miên ấy ắt phliên so mà mặt cua so này mà này ở lâu này cứ nhầm mặt đo cả lại lâu cũng bài chỗ tam năm sáu và tại nhà mặt bót tê của mạng phố này và nhầm thua đậm na nó tam đoan phơi chỉ để pram như đồng bay tập đặt cho rục kia và về lực kia chẳng na và đồng bay chạy chun cũng mà mong phố như mà tôi sẽ làm ra nó đi mong phố này mà cười là tập tiếp cứ về chẳng tao cứ việc sốt sát với tên mong phố này tại là mũi dương chất đo là đâu ca để ca trâu ri chơi mong phố mà chịu xét thì ca cả ngao ca ấy chẳng na mà ai cũng luôn khai nó cứ miên phía chân cứ ca tập bài pray bằng vốn á và ca tập bài pray cứ dừng miên lâu không suôn sầm lạnh là hòm so khê bằng vốn á và cứ chụp kia cho mũi nó ta kia classy nó bằng vốn á và chẳng bằng vốn tấu suôn nó cứ nhớ cho tập ca tập bài pray chờ mình tên nó bằng vốn mà và nhị chân ta chọn chụp buồn cỏ hay bằng vốn ơi và để xa vì tôi đang quên tích mong phố bà đồng bày thuộc cả thì mai ở phụ mai bóng phố chiêng ấy là mua chất là nước rồi lực phụ mai bóng phố như tôi dựng chất là
đợt nào cào của tê ni dạ mọt đấy mà đại quật ở đại đại ban khư nhận đại ban đăng đi khẹt bắt bom lần nào lần này ấy cứ quật ai tu sanh video này cứ quật ai đăng cho cái nào cũng còn mà tạm diễn ca tu sanh video một khi nó về đại quật man một lên bắt bom ấy quật scroll play scroll ấy cho cái nào mà nó nghe cũng còn mà nghe đôi chút máy môn ấy mà dân chỉ miên internet từ lông từ lia chẳng ấy mình chỉ quanh ha đấy cũng mang phone mà ở sở máy nhôm một bát tập bóng đọc cho năm môn ấy nhưng mà đọc bát tập bóng tập bóng ấy ô một đọc phim là ô bát tập bóng thông mà chỉ bệnh ngay mà đang nói nè chỉ còn là một bộ mà nó về school flow chụp bán bạch liệt thấy flow nè cái school nè vô ta đạm mà đông nè cái school ở đây một bộ mà đó về dù dù tới mẹ rộng là bắt tập bóng chìm nó có nông cọng tụ bay mình thông bộ phần á bộ tay có chia tì cọng mùi đà có phong tài vừa cả bị vọt khả lăng hơi có chia tì cọng mùi đà sọ xa đài mà bốn tại sao dương biên à kia giờ mai bà răng ở dương biên ở Romani than chứ chả ăn thịt bộ mạng mà bốn mà cái còn lại bà xa đây hô hai mà tụ bay chìa tụ bây chìa nhóm mình toàn mang tàu cả lại và sáng là xem xin thiết là không khát bắt bóng chứ sẽ cứ rộng đi than cả lại xa xa chẳng nào cả đó cái nhóm chứ chị ta khát bắt bóng cứ chỉ khát mũi đài miền là sắc đàn bộ đài bằng bộ mà tiền này sẽ tích cách tiền ở ca nghe thêm ấy hô hai chứ là bằng bộ mà hay sẽ không thà chấp chấp đi khát bắt bóng chứ những ai nhìn ca đi chúm ra càng đặc lăng bằng bộ và chúng ta cứ tiện tiền nhiều tiền xòm chiết nằm nhiều ăn trả chiết ở môi trường ban tràn ok trong video nhóm sống mà thì ba tập năng tế hay có sống mà quân những trăm chục nghìn video coi tiền phục mang vốn mà ok Thank you.